יום א' פרשת במדבר אין חוץ לארץ בחוקותי כ"א אייר תשפ"ב, די גמרא זאגט סוף מסכת מגילה אז מען לערנט די תוכחה פאר ראש השנה און מען לערנט די תוכחה פאר שבועות, די מהלך הדברים איז אז ווען די יאר ענדיגט זיך וויל מען אפזאגן די אלע תוכחות ס'זאל זיין תכלה שנה וקללותיה תחל שנה וברכותיה, איז ראש השנה ווייסן אז ס'איז א נייע יאר, די גמרא פרעגט וואס איז מיט שבועות? שבועות הייסט א נייע יאר? ענטפערט די גמרא אז שבועות איז אויכט א ראש השנה ווייל ס'איז א ראש השנה על פירות האילן, איז וויבאלד אז מען גייט פסק'נען די פירות האילן הייסט עס א ראש השנה, ס'איז ידוע דאס וואס די צדיקים ברענגען, דער של"ה הקדוש ברענגט עס בשם די תולעת יעקב פון די מקובלים אז שבועות איז א נייע יאר וואס מען פסק'נט אויס תורה און מצוות פאר אידן, פירות האילן דאס איז די מצוות וואס קומט פון די עץ החיים פון תורה, עס הייבט זיך אן א נייע יאר מען פסק'נט יעדער איד וויפיל ער גייט מצליח זיין אין תורה, וואס דאס איז בעצם זיין הצלחה אין אלעס, די הצלחה אין די וועלט, הצלחה אין יענע וועלט, הצלחה אין רוחניות, הצלחה אין גשמיות, איז לפי וויפיל א מענטש איז מצליח אין תורה. איז פאר עס הייבט זיך אן די נייע יאר, פון די מען גייט אויספסק'נען א איד ווי שטארק ער גייט מצליח זיין אין תורה, טוט מען דעם, מען לערנט די תוכחה, מען איז מקיים דעם תחל שנה וברכותיה און די תכלה שנה וקללותיה. שטייט א שטיקל אין מאור ושמש פרשת בחוקותי, וואס איז דער עומק פון דער תכלה שנה וקללותיה, וואס וויל מען מיט דעם און ווי אזוי ארבעט דאס, ווי אזוי העלפט דאס דער ראש השנה. זאגט די מאור ושמש מיט מיט ער איז מאריך בדבר, ער זאגט א יסוד, א פשוט'ע יסוד, אזוי ווי פאר ראש השנה איז דא א אלול, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א זמן פון רחמים, א זמן פון תשובה טון, וויבאלד אז דאס העלפט אז ווען מען דארף אויספסק'נען דעם איד, איז דער איד קומט נאכדעם וואס ער איז שוין ריין, ער האט שוין תשובה געטון, ער האט זיך מתבונן געווען אין זיינע אלטע דרכים, ער האט א חרטה על העבר, ער מאכט א קבלה על העתיד, איז דעמאלטס קען מען אים אויספסק'נען לטובה. דער אייבערשטער ברוב רחמיו וחסדיו, דער אייבערשטער וויל נישט אז ראש השנה זאל א מענטש קומען אן גארנישט סתם, דער אייבערשטער וויל אז ווען ער קומט צו ראש השנה זאל ער שוין זיין מיט תשובה, אזוי קען מען אים געבן א גוט יאר. זאגט די מאור ושמש די זעלבע זאך פאר שבועות, איז מען לערנט די תוכחה ווייל די תוכחה איז מעורר בתשובה. אויך פאר ראש השנה, חוץ פון אלול דא מען לערנט פרשת כי תבוא. אז מען לערנט די תוכחה, מען הערט די עונשים, עס איז מעורר א מענטשן ער זאל תשובה טון. און וויבאלד אז ער טוט תשובה איז דאס א סיבה אז מען זאל אים קענען געבן א גוט יאר. איז פון וואס ווערט די תכלה שנה וקללותיה? וואס מאכט אז ס'זאל בטל ווערן? די הרהור תשובה וואס די מענטש האט ווען ער פארשטייט אז אויב ער גייט זיך נישט פירן ווי ס'דארף צו זיין עט קומען עונשים, דאס איז די זאך וואס ס'ברענגט אז ער זאל מהרהר זיין בתשובה, און די הרהור תשובה דאס שטופט אוועק די אלע קללות, תכלה שנה וקללותיה, אלע פראבלעמען גייען אוועק פון די הרהור תשובה פון די מענטשן, און דער אייבערשטער שטעלט עס אויס אז א איד זאל מהרהר זיין בתשובה פארדעם וואס ס'קומט די יום טוב פון שבועות, מען זאל אים קענען אויספסק'ענען א יאר פון הצלחה בתורה, וואס דאס וועט מיינען א הצלחה אין אלע עניינים. דאס איז די יסוד וואס די מאור ושמש ברענגט דא אין פרשת בחוקותי. יעצט לאמיר עס אביסל פארברייטערן, מען דערמאנט אז ס'איז דא א געוואלדיגע שטיקל פון די ארץ צבי פון די קאזשיגלאווער און אויך אין פרשת בחוקותי, וואס דאס איז בעצם שטארקע יסודות וואס די יסודות שטייט שוין אין ראשונים, און שפעטער די שפעטערדיגע ספרים זענען עס מרחיב, אז ס'איז זייער זייער יסודות וואס מען רעדט דא. די פשט איז אזוי, די ערשטע יסוד וואס מען דארף האבן איז, אז ווען מען לערנט אין די תוכחה, און מען ווערט נתעורר פון דעם אז א איד דארף זיך פירן ווי ס'דארף צו זיין, און נישט די פשט איז מען לערנט און מען האט מורא סתם אזוי יראת העונש, עס כאפן פעטש, עס כאפן א פאטש פון די זייט פון יענע זייט השם ירחם, מען לערנט די פסוקים דארטן דאס קען פאסירן דאס קען פאסירן, נאר ס'האט א הבנה די אלע זאכן. דאס הייסט יראת העונש האט אפאר דרגות, די שוואכסטע דרגה פון יראת העונש איז א קליין קינד, וואס דער קליין קינד ווייסט נישט, ער פארשטייט נישט די עוולה וואס ער טוט, ער פארשטייט נישט די פראבלעם פון אריינלויפן אין א כביש, ער כאפט נישט. ער ווייסט איין זאך, ס'איז דא א משוגענער דא וואס האט אים געזאגט אז אויב דו גייסט אריין אין כביש איין מאל כאפסטו צוויי פעטש. איז ער פארשטייט ס'איז דא דא א משוגענער מען דארף אכטונג געבן פון אים. איינער וואס האט אביסעלע מער שכל, ער פארשטייט אז ס'איז נאך אלץ יראת העונש, נישט יראת הרוממות, ער פארשטייט אז אויב מען גייט אריין אין דעם כביש, איז די פשט איז אז ס'קען קומען א מאשין און השם ירחם, האסט מורא פון די צוויי פעטש האסטו מורא? דער פראבלעם אז ס'קען חס ושלום פאסירן א אומגליק איז סאך א גרעסערע פראבלעם פון דער מענטש וואס שטייט דא און ער ווארנט דיר אז זאלסט נישט אריינלויפן אין דעם כביש. די זעלבע זאך אין עונשים אליין, אין יראת העונש, איך רעד נישט פון יראת הרוממות, איז דא אפאר דרגות. ס'איז נישט ריכטיג אפצולערנען די תוכחה אז דער מענטש האט סתם אזוי מורא אז אפשר ער וועט כאפן א פאטש, מ'וועט אים צונעמען זיין פרנסה, אזעלכע סארטן זאכן. ווייל ס'פעלט אין די פשוט'ע הבנה וואס דער אייבערשטער וויל מ'זאל פארשטיין. ווען מ'קוקט אריין אין די פסוקים זעט מען אז דער אייבערשטער האט געוואלט אז אין די תוכחה אליין זאל מען דערהערן עפעס א נשמה דא. זאלסט פארשטיין פארוואס אויב מען טוט אזוי און אזוי וועט דאס פאסירן. אויב א מענטש פארשטייט די סיבה פארוואס דער אומרעכט וואס ער טוט ברענגט פראבלעמען, ארבעט אסאך טיפער ביי די מענטש אז ער זאל נישט וועלן טון די אלע זאכן וואס זענען נישט ריכטיג. לאמיר זאגן מען זאגט פאר א מענטשן אז מען טאר נישט טשעפען א חבר, אה, מען טאר אים נישט רעדן וועגן זיינע חסרונות, לא תונו איש את עמיתו, און אהבת חברים איז אזא געוואלדיגע זאך, חס ושלום פון מחלוקת'ן קען ארויסקומען עונשים. ס'דא א מענטש וואס ער הערט עס אויף א שוואכע מדריגה, ס'דא א מענטש וואס אויב ער האט עס דערהערט פארוואס ס'איז אזוי, וואס איז די מידה כנגד מידה פון דעם, און וואס איז די צער השכינה וואס איז דא פון דעם, און ווען ער דערהערט עס טיפער, וויל ער עס נישט טון. אפילו ס'איז נאך אלץ יראת העונש, אבער ער וויל עס נישט טון ווייל ער פארשטייט, ער זעט אז ווען ער טוט די פראבלעם וואס ער טוט, מאכט ער עס, ער מאכט עס בכח, און מיט זיינע אייגענע צען פינגער ברענגט ער אן די אלע פראבלעמען. ער פארשטייט עס. לאמיר זאגן מ'וואלט געזאגט אין חינוך, מענטשן ווילן מחנך זיין, מ'זאגט דאס איז א בעסערע וועג פון חינוך, דאס איז נישט אזא גוטע וועג פון חינוך. אבער אויב א מענטש דערהערט עס, אז ווען ער זאגט א. א מין מימרא, אז אויב דו וועסט טון אזוי און אזוי וועל איך דיר געבן א פאטש, אויב דו זאגסט עס אין נישט ריכטיגע אופן, אויב דו זאגסט עס אין נישט ריכטיגע צורה, איז דער קינד ווערט נפגע, און ער איז מפתח א פונקט פארקערטע רגש. ווען דער מענטש וואלט עס געזען בחוש, אז בשעת וואס ער זאגט דאס וואס ס'פאסירט אינעווייניג ביי דער מענטש וואס ער הערט די די דיבורים, איז ער קען עס נישט זאגן. עס איז נישט סתם ווייל ער האט מורא אז אין פינף יאר ארום וועט זיין אזא תוצאה, נאר ער זעט ווי בחוש ווי די ווערטער וואס ער זאגט איז גורם היזק, איז דאס האלט אים צוריק אסאך אסאך שטערקער. אז מען קוקט אין די פסוקים פרשת בחוקותי זעט מען זייער שטארק ווי דער אייבערשטער זאגט א מהלך, ס'איז דא א מהלך ווי אזוי ס'ארבעט אז דער מענטש זאל פארשטיין ווי אזוי עבירות, אדער בעסער געזאגט אז מען ווערט ווייטער פון די רבונו של עולם, ווי אזוי פשוט במציאות פאסירט אזוי און אזוי די אלע זאכן וואס שטייט אין די פסוקים. איז די ווערטער וואס די מ'האט איבערגעזאגט די פריערדיגע וואך און עס דערמאנט פון די ארץ צבי, וואס דאס איז בעצם די זעלבע ווערטער פון חובת הלבבות סתם אזוי וואס די חובת הלבבות זאגט, אז דער עונש וואס דער אייבערשטער גיט פאר א מענטש וואס דערווייטערט זיך פון די רבונו של עולם, איז אז ער איז נעזב למקרים, ער ווערט אפגעלאזט צו די מהלך פון מקרה. דאס דאס הייסט, דער אייבערשטער האט באשאפן א הנהגה פאר אזעלכע מענטשן וואס זענען נאנט צו אים. מענטשן וואס זענען נאנט צו די רבונו של עולם, איז זיי האבן א הנהגה וואס דער אייבערשטער פירט זיך מיט זיי מיט א געוואלדיגע אהבה, און זיי שפירן אז זיי זענען א בן מלך, מען פירט זיך אזוי מיט זיי, ס'איז דא אזא הרגשה אז דו ביסט א חשוב'ער מענטש, און דו האסט נישט דאס, ס'איז דא די פשוט'ע, די המון עם, די גוים, די אומות העולם, זיי האבן פראבלעמען, די וועלט האט פראבלעמען, די אייבערשטער האט געמאכט אז די עולם הטבע זאל האבן אמאל אזוי אמאל אזוי, אלע סארטן זאכן, אבער עס איז דא וואס זענען VIP, דאס הייסט, עס איז נישט נאר די טעכנישע זאך, דאס פאסירט, דאס פאסירט נישט, דאס איז די צוגאנג, דאס איז די גישה ווי אזוי דער אייבערשטער פירט זיך מיט דעם מענטש, אז דער מענטש איז נאנט, דער אייבערשטער ווייזט אים, דער רבון כל העולמים ווייזט אים זיין, די אהבה וואס דער אייבערשטער האט צו אים, ער ווייזט אים וואס עס הייסט א איד, און ער שפירט דאס על כל צעד ושעל, אז ער האט נישט מיט די אלע נארישקייטן וואס זענען דא אויף די וועלט, נאר דער אייבערשטער פירט אים מיט א הנהגה מיוחדת מאוד, פאר וואס ס'פאסט פאר א בן מלך. בו ברגע וואס דער מענטש האט אפגעלאזט דער רבונו של עולם, ער ווייסט נישט ווער דער, ער טוט זאכן, ער איז בוטח אין כוחי ועוצם ידי, ער איז בוטח אין אנדערע מענטשן, ער פארגעסט צו צו אינגאנצן יונק זיין זיין חיות פון דער רבונו של עולם, בסדר, איז ער ווערט דחוי, דאס איז בעצם, ער ווערט דחוי, דחוי הייסט אז ער פאלט אריין תיכף ומיד אין די הנהגה וואס איז דא אויף די וועלט, פאר די המון עם, אמאל רעגנט, אמאל עפעס פארברענט זיך, אמאל איינער איז געשטארבן, ס'איז דא א סדר ווי אזוי די וועלט, ווי אזוי די וועלט ארבעט, ער ווערט דחוי צו יענע סארט וועלט, יענע סארט וועלט. ס'איז דא מלחמות אויף יענע סארט וועלט, און ס'קען פאסירן טאקע אסאך מענטשן זאלן ווערן געהארגעט, אלע סארטן זאכן אזעלכע וואס איז דא אין א וועלט וואס מ'קען זען ביי די אומות העולם. און אז מען קוקט אביסל אריין אין די פסוקים, איז די פסוקים זענען זייער זייער שטארק מדגיש, די פסוקים זאגן איבער כמה פעמים אז די והלכתם עמי קרי והלכתי אף אני עמכם בקרי, ס'איז דא א א ווארט וואס די ווארט איז טייטש סיי א קאלטקייט און סיי מקרה. ס'איז דא א הנהגה מסוימת אז אמאל אויף די וועלט אויב מ'גייט מיט די סדר פון טבע, אמאל איז דא דבר, אמאל איז דא מגיפות, אז מ'גייט מיט די סדר פון טבע, אמאל איז דא רעב, ס'איז הונגער, ס'איז נישט דא וואס צו עסן, אמאל איז דא פרנסה, אמאל איז נישט דא פרנסה, אמאל איז דא וואס איז דא די אינפלאציע, יא, אלץ ווערט טייערער מיט אלע אזעלכע סארטן זאכן, כך הוא סדר הבריאה. אבער דער מענטש וואס ער איז אנגעבונדן אין די רבונו של עולם, און דער חובת הלבבות רופט עס אן דער בוטח, אבער א בוטח הייסט אז ער איז צוגעבונדן, ער איז צוגעבונדן צו די תורה, צו די הנהגה פון די תורה, צו די הנהגה פון די רבונו של עולם, אזא סארט מענטש האט נישט מיט די אלע זאכן. און דאס איז אנהייב פרשת בחוקותי, די טבע וועט דאס טון אבער דו וועסט נישט האבן צו דעם. אזוי דארף א מענטש אנקוקן די גאנצע פרשה. דאס איז זייער א שטארקע הכנה פאר קבלת התורה. אזוי זאגט אונז די גמרא, און אזוי זאגט אונז די מאור ושמש ווי צו לערנען פשט אין דעם רעיון פון תכלה שנה וקללותיה, אז די דערהער פון דעם איז אזוי, פאר א מענטש מאכט א שינוי אין לעבן, דארף א מענטש האבן זייער זייער קלאר וואס זענען די צוויי דרכים וואס זענען עומדים לפניו, ס'איז דא דרך א' ס'איז דא דרך ב', א מענטש דארף פארשטיין די מעלות, די חסרונות, די זאכן וואס ער וועט פארדינען, די זאכן וואס ער וועט פארלירן, פארדעם קען א מענטש נישט מאכן קיין החלטה. ווען א מענטש גייט און ער דארף מאכן, ער דארף בוחר זיין צו ער זאל היטן די תורה, קבלת התורה, מען דארף זיך אונטערגארטלען, מען גייט שוין נישט רעדן קיין לשון הרע, און מען גייט ארבעטן אויף ביטול זמן, ווייניגער ביטול זמן, און מען גייט זייער זייער אכטונג געבן וואס מען רעדט, און וואס מען וויל, וואס מען לייגט אריין אין מויל, וואס מען עסט און וואס מען קוקט, זהו, מען גייט מקבל זיין די תורה. איז זייער, ס'איז זייער מצוי אז א מענטש גייט צו צו דעם כאילו ס'איז א התחזקות, גייט זיך מחזק זיין, ס'איז א ווארעמע זאך אזא, אויב ס'וועט גיין איז גוט, אויב נישט איז אויך גוט. פשט איז ער וויל, כ'האב א שטארקע רצון, כ'האב געהערט אמאל פון צדיקים אז אויב א מענטש האט א רצון, די עיקר איז די רצון, כ'האב א שטארקע רצון, געגאנגען ווייטער, מ'טראכט וועגן די ארומיגע זאכן וועגן שבועות. ער שפירט זיך צו זיך אזוי, איך בין נישט וואס, איך בין נישט קיין בחור וואס מען קען מיר אזוי אנווארעמען מיט די מיט די, איך בין, ס'איז ברוך השם ס'איז פיין, ס'איז גוט, איך בין גוט, און און דער אייבערשטער איז גוט, און יום טוב איז גוט, און און ס'איז דא ווארעמע ווערטער. עס איז א טעות מוחלט אין אמונה, נישט אין, נישט אין, נישט אין, נישט נאר אין ווארעמקייט אין עבודה, נאר ס'איז א טעות מוחלט אין די אמונה, אין די מציאות הדברים, פאר דעם דארף מען לערנען פרשת בחוקותי. פרשת בחוקותי זאגט אונז אזוי, הער זיך איין. דו דארפסט ארייננעמען אין קאפ מיט א בהירות אז ס'איז דא צוויי וועגן ווי אזוי דער אייבערשטער פירט זיין וועלט, און ס'איז נישט דא א דריטע וועג, ס'איז דא צוויי וועגן, וואס מער א מענטש וועט מיטגיין מיט די מהלך פון תורה, וועט ער מער זיין אריינגעלייגט אין די וועלט פון די אנהייב פרשת בחוקותי, וואס ס'גייט דארטן דריי פסוקים אויף אמאל נאך א עליה, די אלע געשמאקע ברכות וואס מ'זאגט, וואס מ'לערנט געשמאק, און דו גייסט זיין אין יענעם וועלט. און מ'רעדט נישט וועגן יענעם, און מ'רעדט נישט וועגן אמאליגע צייטן, און מ'רעדט נישט, מ'רעדט פשוט צו דיר, און מ'רעדט די מציאות הדברים, פרשת בחוקותי זאגט אונז די מציאות, א איד וואס מער ער וועט זיך פירן על פי תורה באמת באמת זיין א אמת'ע אפגעהיטענע ערליכע איד, איז גייט ער אריין א סארט הנהגה אז צו אים פירט זיך די אייבערשטער אנדערש ווי די אייבערשטער פירט זיך צו די צו די סדר פון טבע. אומות העולם אדער יעדער מענטש וואס פירט זיך אזוי. ס'איז נישטא קיין איין מענטש וואס ער פירט זיך על פי תורה וואס ער זאל שפירן אז די אייבערשטער האט אים אפגעלאזט. נער הייתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב, צדיק נעזב איז נישט דא אזא זאך. נעזב איז די טייטש ער שפירט די אייבערשטער האט אים פארווארפן. פארווארפן איז נישט דא אזא זאך. ס'איז דא אז דער אייבערשטער גיבט זיך אפ מיט א מענטשן, אמאל באקומט ער א זאך וואס איז א גלעט, אמאל האט ער באקומען א זאך וואס דער אייבערשטער איז אים מעורר, פשט איז אז ער האט געשפירט אז דער אייבערשטער רעדט צו אים, אבער פשט איז ער איז נישט פארלאזט. פארלאזט איז א מענטש ווייסט נישט וואס טוט זיך מיט זיך, ער שפירט נישט בכלל אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, ער גייט ארום אזוי ווי אן א קאפ, ער פרובירט דאס, ס'גייט נישט, ער פרובירט א צווייטע זאך, ס'גייט נישט, ער ווערט ווילד, א צדיק ווערט קיינמאל נישט ווילד. ער זעט אז דער אייבערשטער רעדט יעצט מיט אים, דער אייבערשטער וויל אים ווייזן. האסט פארלוירן אביסעלע דיין בטחון, ער איז נישט נעזב, לא ראיתי צדיק נעזב, אזא זאך איז נישט דא. די פרשת בחוקותי האט נישט קיין שום יוצא מן הכלל. עס האט נישט קיין יוצא מן הכלל. מענטשן מיינען יא אמאל איז דא א צדיק ורע לו, א צדיק אפילו ווען ס'איז ורע לו, אפילו מיט אלע חשבונות און מיט אלע זאכן, ער איז קיינמאל נישט אפגעלאזט. אויב ער איז א ערליכער איד שפירט ער אלעמאל די אייבערשטער איז מיט אים, און די אייבערשטער באגלייט אים, און ס'גייט אים זייער זייער גוט, און ס'איז דא א גרויסע פרשה וואס ער גייט יעצט דורך, וואס די אייבערשטער ברענגט אים צו א בעסערע און א העכערע פלאץ, אבער ער שפירט זייער זייער שטארק אז די אייבערשטער האט אים נישט אפגעלאזט און פארקערט את אשר יאהב השם יוכיח. פאר קבלת התורה, פאר שבועות, איז א מענטש ווייסט אזוי, אויב דו וועסט זיין פון די וואס זיי היטן די תורה אפילו נאר אביסעלע בעסער, וועסט מאכן א שטארקע החלטה אז איינע פון די זאכן גייסטו זיך נעמען זייער שטארק, און אין דער נקודה אין אידישקייט גייט ווערן א שטארקע שינוי לטובה. דאס וועט ברענגען אטאמאטיש אויפן מינוט וואס א מענטש נעמט זיך עס אונטער און הייבט אן גיין מיט דעם, אז זיין צוגאנג אין אלעס, דער אייבערשטער וועט ארבעטן מיט אים אנדערש. עס וועט עס וועט זיין אינגאנצן אנדערש, זיין גאנצע שייכות מיט די אייבערשטער, זיין גאנצע קירבה מיט די אייבערשטער, און ער וועט עס זען ארום און ארום, קען זיין אז איינע פון די זאכן וואס די אייבערשטער וועט רעדן מיט אים איז אז איינע פון די זאכן וועט זיין א נסיון, אבער ער וועט שפירן זייער זייער שטארק אז ער איז פון די נאנטע צו די רבונו של עולם, פון די גאר נאנטע צו די רבונו של עולם. דאס איז איינע פון די פון די פון די שטערקסטע מתנות וואס דער אייבערשטער קען געבן פאר א מענטש, אז א מענטש שפירט זיך אז דער אייבערשטער גיבט זיך אפ מיט אים, ער האט, אזא סארט מענטש האט נישט קיין שאלות. ס'איז דא באמת, מען דארף עס אביסעלע דורכשמועסן, נאך אזא, נאך אזא ל"ג בעומר איז דא אסאך הרגשים, אסאך נקודות וואס מען קען ארייננעמען אין די אין די ביינער. אבער ס'איז דא א מורא'דיגע נקודה, אז מ'איז זיך אביסעלע מתבונן, א איד דארף אלעמאל מתבונן זיין, מהרהר זיין בתשובה, און טראכטן וואס דער רבונו של עולם וויל פון אים. ס'איז דא א ס'איז דא אסאך זאכן וואס זענען געווען דעם ל"ג בעומר. איינע פון די זאכן וואס האט זיך אפגעשפילט איז געווען אז א איד וואס יעדער מענטש האט עס געשפירט, אלע, איך האב גערעדט מיט אסאך אידן וואס זענען געווען אין אלע מיני מצבים, אלע מיני מצבים, וואס מענטשן האבן אנגערופן מצליח געווען, וואס מענטשן האבן אנגערופן נישט מצליח געווען, אבער ס'איז דא א געוואלדיגע דערהער ביי ר' שמעון, א איד וואס איז געקומען אין אין לאמיר זאגן טעג וואס זאכן זענען געגאנגען מער כסדרן, איז דא א געוואלדיגע הרגשה אז א מענטש קען שפירן די קרבת אלוקים, מען קען שפירן א קרבת אלוקים, א מענטש קומט אריין אין מירון ער זעט טויזענטער אידן זאגן תהילים מיט אזא ווארעמקייט אין אלע ווינקלעך, אויבן, אונטן, ארום די מערה, אין די אלע, דו זעסט ווי דער עולם דאווענט, דער עולם גיסט זיך אויס די הארץ, יעדער איינער אין זיין ענין אבער די גיסן זיך אויס די הארץ, ווען א איד גיסט זיך אויס די הארץ איז אפילו נישט משנה אויף וואס, אפילו לאמיר זאגן דער מענטש בעט איך ווייס אויף א גשמיות'דיגע ישועה וואס ער דארף האבן, אבער סוף כל סוף איז געווען זייער זייער מורגש דער נקודה פון קינדער וואס זיי בעטן זיך אויס ביי א טאטע, עס איז דא א געוואלדיגע קירבה, קינדער בעטן זיך אויס ביי א טאטע. ווייטער ווען מענטשן טאנצן און דו זעסט עמך ישראל, אלע סארטן אידן פון אלע שיכטן און קרייזן טאנצן האנט אין האנט, טויזענטער מענטשן טאנצן צוזאמען מיט א געוואלדיגע אהבה ואחווה ורעות, אדער ניגוני התעוררות, ווער רעדט נאך די ניגוני התעוררות וואס איז געווען פאר פאר הדלקות צו וואס, וואו מענטשן ווערן שטארק נתעורר, אלע סארטן אידן, ס'איז דא א פשוטע הרגשה וואס א מענטש שפירט זיך א זון פון די רבונו של עולם. ער איז ער ווען א מענטש, מען קען זאגן אסאך לשונות, מען קען זאגן א מענטש שפירט זיך זייער נתעורר, א מענטש שפירט זיך א טפח העכער פון די וועלט, א מענטש שפירט זייער דערהויבן, ס'איז דא אבער א מכנה המשותף פון די אלע זאכן, אז ווען שפירט זיך א מענטש, ווען א מענטש האט די אלע זאכן, איז ער מרגיש דאס וואס ער האט א טאטע, ער האט איינער וואס ער הערט אויס זיינע זיינע בקשות, ער האט א שייכות צו די רבונו של עולם באופן רגשי, לאמיר זאגן ס'איז דא א חתונה וואס ס'איז דא אסאך מענטשן ביי יענע חתונה, ס'איז דא מענטשן ביי די חתונה וואס זיי סערווירן סתם, זענען געקומען דא העלפן, ס'איז דא מענטשן ביי די חתונה וואס זענען אריינגעקומען זאגן מזל טוב ווייל ס'איז זיין שוואגער'ס שכן מיט אלעס, ס'איז דא מענטשן וואס זענען שפירן זיך זייער זייער נאנט, די נאנטסטע חבר צום חתן, דער דער מענטש וואס ער איז אזוי נאנט צו די מחותן, ער טאנצט מיט אים אזוי שטארק, ער שפירט א הרגש, א קירבה, ער שפירט א שטארקע קירבה. יעדע איד. רבי שמעון אפילו לפחותים, יעדער איד האט געשפירט א געוואלדיגע שייכות, א שייכות, א קירבה, א נאנטקייט. וואס איז די פארקערטע פון דעם? די פארקערטע פון דעם איז אז מען שפירט זיך בן נכר, די פשט איז אזוי, קאלט, פשט איז א מענטש שפירט זיך אז מ'האט אים אוועקגעריסן פון זיין טאטע, מ'איז זיך מתייחס צו אים באופן מושפל, איז די פשט איז אזוי, כ'האב פארלוירן מיין מדריגה, מיין מעלה, אז וואס הייסט אין מיין שטוב? מענטשן זענען געווען אין די בית המקדש, מענטשן זענען געווען נאנט צו די רבונו של עולם, איז א חלק פון דעם הרגש פון די אלע חוץ פון די קדושה, פון די השראת השכינה, פון די ניסים וואס זענען דארטן געווען מיט אלעס איז, איז דא אז ס'איז דא א בית, צו די בית קומט מען, און ווען איך בין אין די בית בין איך זייער זייער נאנט, דאס אליינס גיבט מיר די הרגש אז איך בין א געהאלפענער. יעדער מענטש זאל זיך שפירן אז ס'איז דא א מאמע, ס'איז דא א טאטע. א מענטש גייט צו די מאמע, ער גייט צו די טאטע, דאס אליינס אז איינער הערט אים אויס, דאס אליינס אז ער קען זיין דא, ער קען פארוויילן דא, פשט איז אז ער האט א פלאץ. ער, דער פלאץ ווייזט אים ווער ער איז. פשט איז אזוי, איך בין נישט איינער וואס איך בין פארווארפן אויף די גאס, איך בין נישט סתם איינער וואס איך בין, איך בין א מענטש וואס איך האב איינער וואס ער הערט מיר אויס ווייל ער ווייסט ווער איך בין, ווייל ער האט געפילן צו מיר, ווייל ער וויל מיר העלפן, האט אהבה צו מיר, איז דאס דערמאנט פאר דעם מענטשן ווי חשוב ער איז, און ער שפירט אז ס'איז א שטיין אראפ פון הארץ. א דאגה בלב איש ישיחנה, א מענטש האט אויסגעזאגט תהילים, פארוואס ער שפירט א שטיין איז אראפ פון הארץ? ווייל איינער האט אים אויסגעהערט. פארוואס האט אים איינער אויסגעהערט? ווייל איינער איז אים מחשיב, איינער ווייסט ווער ער איז, איינער אינטערעסירט זיך אין אים. ווען ווען על נהרות בבל שם ישבנו גם בכינו בזכרנו את ציון, אידן פשט איז אזוי, מען האט זיך דערמאנט, מען זעט די פסוקים דארטן ווי עס איז געווען, ווי זאגט די פסוקים אין תהילים פון על נהרות בבל, די המשך פון די פסוקים דארטן, מיט זיך די בזכרנו את ציון, וואס איז געווען בזכרנו את ציון? מ'האט געדענקט דארטן, ווען מיר זענען געווען דארטן, נישט סתם מ'האט געזונגען אויף א שיינעם שורה, וואס וואס קוק אויף די ווערטער דארט, איך נשיר את שיר השם על אדמת נכר, אם אשכחה ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחכי אם לא אזכרכי אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. די די פסוקים רעדן דארט מיט אזעלכע געגועים, וואס זענען די געגועים? די געגועים זענען ווי קענען ווי קען מען זיך אפגעבן מיט מיר אזוי ווי איך בין עפעס א אפגעריסענע. אזוי ווי מ'נעמט מיר, מ'האט מיר גענומען די חשוב'סטע מענטשן, מ'האט גענומען די חשוב'סטע מענטשן פון די וועלט, און מ'גיט זיך אפ מיט זיי, מ'באהאנדלט זיי, אז די פשט איז אז קום, אזוי ווי, אזוי ווי די נאציס האבן געטון, ס'איז געווען אזא סארט זאך, איך רעד וועגן דעם פרט, אז מיר זענען מושפלים, וואס איז די פשט פון דעם? די מענטש פארלירט, דאס איז נישט מיר. איך האב א טאטע, איך האב א מאמע, איך, מיין טאטע און מיין מאמע ווייסן ווער איך בין. וואו איז ער? מען זוכט דער טאטע, מען זוכט די מאמע. ס'איז זייער זייער טיפע הרגשים. ס'איז הרגשים וואס איז נישט מוגבל צו אזא פראבלעם, צו אזא פראבלעם איז טעכנישע סארטן פראבלעמען, ס'איז נישט מוגבל צו דעם, ס'איז הרבה הרבה מעבר לזה. מען זעט אז ווען אידן זענען געגאנגען נאך די חורבן, ווען אידן זענען געגאנגען נאך די חורבן, איז דאס איז געווען זייער עונש. זייער עונש איז נישט געווען נאר בית המקדש איז נישט דא. די עונש איז דא אז אזויפיל מענטשן האבן געהארגעט געווארן, צו יעצט גייט מען דיר דארפן נעמען פון די שטאט און קענסט נישט וואוינען אין די שטאט, עסט גיין אין די אנדערע שטאט. ניין, דאס זענען אלע אויך, דאס איז עונשים. אבער עס איז דא א נשמה צו די עונש וואס איז מעבר פון די אלע זאכן. די נשמה צו די עונש איז דער יחס ווי אזוי די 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 דארטן ווען ס'איז געווען חורבן בית שני און שפעטער ביי די שואה מיט די אלע מאלן וואס איז געווען אויף אזא סארט אופן, די וועג ווי אזוי די אידן מ'האט זיי באהאנדלט, דער מושג ווי אזוי מ'האט באהאנדלט די אידן ברענגט ארויס זייער א טיפע נקודה וואס די תוכחה רעדט וועגן דעם זייער שטארק. די תוכחה רעדט וועגן דעם בפירוש. אז ווען אידן זענען זיך מתייחס צו די רבונו של עולם נישט גענוג אזוי ווי א טאטע צו קינדער, די שייכות איז א א זייער זייער א טיפע קשר, איז דעמאלטס והלכתי אף אני עמכם בקרי, איך וועל זיך פירן צו אייך אז איר וועט שפירן אזוי ווי א בן נכר, אזוי ווי ביסט א פרעמדער דא, אזוי ווי איינער איז א פרעמדער, און מען וועט עס זאגן אויף כמה אופנים. לאמיר זאגן ס'איז דא א שול, וואס די שול זענען אלע קענען זיך איינער די צווייטע, ס'איז דא אהבה, ס'איז דא, ס'איז א שול, א שטיבל, א געשמאקע ווארעמע שטיבל, ס'קומט אריין א איד, וואס דער איד איז נישט ער דאווענט נישט דא, ער איז געקומען צוליב א שמחה, ער איז געקומען ווייל ס'איז דא א שפיטאל אין די געגנט, האט ער געכאפט דא שחרית שבת אינדערפרי, ער ווייסט קיינער נישט דא, ער ווייסט נישט וועלכע פלאץ וואו ער קען שטיין, ער שטייט אין א מעבר אזוי, איינער קומט צו אים און זאגט אים ס'איז מיין פלאץ, ער רוקט זיך, ער קען נישט, אפילו ווען ער איז יא, ער שפירט זיך זייער, ס'פעלט אים זייער אסאך פון די מציאות זיינע. אמאל איז דא א שול וואס איז דא מענטשן וואס זענען ממונה אויף דעם, און זיי זאגן אזוי קום אהער קום, שטיי דא, דאס איז דאס איז געמאכט פאר דיר, קום, פארקערט אדרבה, ביסט בעל שמחה, מ'האט געהאלטן די בעסטע פלעצער. ס'איז דא זייער א גרויסע חילוק ביי א מענטשן ווען מ'נעמט אים אויף. מ'האט אויפגענומען א מענטש, מ'האט אים ארומגענומען, מ'האט אים מכבד געווען. מכבד זיין מיינט אז מ'גיט אים כבוד מדומה? ניין. כבוד, ווען מ'איז מכבד א מענטשן, פשט איז אז מ'איז זיך מתייחס צו אים וואס ער איז באמת, על כל פנים, ער איז אסאך מער, אבער מ'איז זיך מתייחס צו אים ווייל ער איז א בן מלך, מ'איז זיך מתייחס צו אים ווייל ער איז א איד, ווייל ער איז א יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. מ'דארף מכבד זיין מענטשן, איזהו מכובד המכבד את הבריות, מ'מוז מכבד זיין מענטשן אלעמאל. דאס איז דאס איז דער מציאות. יעצט אויב א מענטש קומט אין א פלאץ וואס איז טאקע נישט זיין פלאץ, שפירט ער זיך זייער פרעמד, ער שפירט זיך ס'איז נישט מיין פלאץ. מירון איז אלעמאל געווען א פלאץ וואס יעדער מענטש, יעדער מענטש האט זיך געשפירט דאס איז מיין מקום. ס'איז מיין מקום. נישטא קיין מענטש וואס איז עפעס מער בעצם. קען זיין ס'איז דא מענטשן וואס האבן זיך געשפירט מער בעלי בתים, דאס דאס געהערט שוין צו די תוכחה. אבער איך רעד בעצם אז מ'רעדט וועגן 99% פון פון די מציאות פון מירון ל"ג בעומר, די מציאות פון וואס וואס איז משנה יעצט אלע אנדערע זאכן, יעדער איד דאס איז זיין פלאץ, פארוואס איז דאס זיין פלאץ? ווייל ר' שמעון איז ר' שמעון לכל, אזוי ווי די בית אהרן האט געזאגט, ווייל כשם שהקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא לכל, ס'איז עפעס דיין אייבערשטער מער ווי מיין אייבערשטער? וואס א מענטש אפילו ס'איז א גרויסע אפילו די פחותים איז זייער א גרויסע חידוש, ס'איז א מורא'דיגע חידוש, ווייל די פשט אזוי א מענטש האט געטון מער עבירות דארף שטיין פון אונטן, א מענטש האט געטון מער מער מצוות דער דארף שטיין פון אויבן, וואס מיינט פחותים? פחותים מיינט מער עבירות, לאמיר רעדן אפן און גראב, ניין נישט ביי די רבונו של עולם, ביי די רבונו של עולם איז נישט אזוי, די רבונו של עולם איז האט ליב יעדע איד אהבת נפש, און דער אייבערשטער קען מאכן א חילוק צווישן עבירות מצוות, דער אייבערשטער קען מאכן א חילוק צווישן די אלע זאכן, ס'איז מעבר פון אונזער השגה, אבער דאס איז פשט, אפילו די פחותים, דער אייבערשטער איז די זעלבע אייבערשטער פאר אלעמען, כשם שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לכל, שטייט צוויי מאל אין בית אהרן, נישט כשם שהקדוש ברוך הוא לכל, דער אייבערשטער איז די זעלבע אייבערשטער פאר יעדער מענטש, ער איז זיין אייבערשטער, ער איז זיין אייבערשטער, ער דארף טון תשובה, ער דארף טון תשובה לפי מדרגתו, דער אייבערשטער, אייבערשטער, יעדער מענטש שפירט זיך א בן בית, אזוי אויך איז רשב"י איז רשב"י לכל, יעדער מענטש שפירט זיך א בן בית. דער זיך שפירן א בן בית איז א התנהגות אין תורה און מצוות. די תוכחה זאגט אונז א פלא'דיגע זאך, די תוכחה זאגט אונז אז דער אייבערשטער וויל מיר זאלן זיך שפירן מיט רבונו של עולם היימיש, דער אייבערשטער זאגט אזוי, זייטס היימיש מיט מיר, רעד מיט מיר, איך בין דא, רעד מיט מיר ווען דו דאווענסט צו מיר אלע טאג, רעד מיט מיר אפן, איך מוטשע זיך מיט דעם, איך מוטשע זיך מיט דעם, דער ענין רוחני מוטשע זיך אביסל, איך גיי זיך מחזק זיין, איך בין בנוכחותי, דער אייבערשטער איז דאך דא, ס'איז דא אזא התגלות השכינה פאר א מענטש וואס איז מסכים דערצו, איז בפשט אזוי, רעד מיט מיר היימיש וועל איך רעדן מיט דיר היימיש. אזוי זאגט דער אייבערשטער. אז דו דארפסט פארן אין מירון און דו ווייסט נישט צו דו וועסט קענען באקומען א ריכטיגע קארטע און באקומען א ריכטיגע פלאץ און עס קענען פארן און אפשר וועט אלץ זיך אויסארבעטן, טו מיר א טובה, זיי נישט פארנומען יעצט אז דו גייסט זיין א חברה מאן, אדער א גרעסערע חברה מאן, אדער דו גייסט אהין, אדער גייסט שעלטן, אדער גייסט אהין, ניין ניין, רעד מיט מיר, דו ווילסט אנקומען אין מירון, רעד מיט מיר, און זאג א תפילה צו די רבונו של עולם אז אלעס זאל גיין כשורה, און איך וויל זיך קענען אויסבעטן, און איך וויל קענען טאנצן, און איך וויל קענען זיין נאנט מיט די רבונו של עולם, און איך וויל קענען נתעורר ווערן, איך וויל תשובה טון, רעד מיט מיר, זאג זאג פאר די רבונו של עולם, אייבערשטער וואס זאלסט מאכן מיט מיר, דו פארשטייסט בעסער, אפשר דער ווארטן דאס איז מיין זיכוך, אפשר דער נישט זיין דאס וועט מיר ברענגען נענטער צו די רבונו של עולם. אבער רעד מיט מיר, רעד מיט מיר. אויב א מענטש גייט און ער זאגט אזוי דער יענער מיט מיט הונדרעט פינגערס, דו רעדסט נישט מיט מיר, איז איך רעד נישט מיט דיר. אבער איך רעד נישט דאס די, נישט דאס די סוגיא. די סוגיא איז אסאך אסאך טיפער. איך האב נאר געגעבן א האלבע משל פון איינע פון די זאכן וואס איז וואס איז דא. אבער ס'מיינט דעם דעם ארום און ארום, אויב די אייבערשטער פירט זיך אז מענטשן ס'דאך. ס'איז א חידוש פון א זאך וואס איז זיך אפגעשפילט מיט היימישע אידן, ס'איז א חידוש אז אידן, דער פרט פון דעם איז לכאורה די שטערקסטע כאב, ס'דא מענטשן וואס זענען נישט געקומען אין מירון, בסדר, נישט איך מיין ס'איז נישט א חלק פון אידישקייט, אז פשט איז אויב מ'איז נישט געקומען איז מען בסדר, ס'דא אסאך זאכן, אבער א מענטש זאל קומען ביי זיין טאטע, א מענטש זאל קומען ביי און ער זאל זיך שפירן אז פשט איז. אז מען ווארפט מיר ארויס פון דא, מען זאל שפירן אז איינער האט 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 איבערגענומען דעם פלאץ און מען לאזט נישט א איד זיך אויסוויינען די הארץ פאר די רבונו של עולם, ס'איז די גרעסטע תוכחה וואס קען זיין, ס'איז די גרעסטע פאטש, ס'איז אזא טיפע פאטש, ס'איז פונקט אזוי ווי, איך וועל געבן א דוגמא, געבן א פשוטע דוגמא, ווען איינער זאל צוגיין צו יענעם, און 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 עס איז געווען ער האט אים אפגענארט יענער האט פארלוירן טויזענט דאלער, טויזענט דאלער, טויזענט דאלער ביי רוב מענטשן איז איז א סכום געלט וואס איז חשוב, א מענטש געדענקט דאס א יאר ארום? בדרך כלל נישט, בסדר געלט גייט געלט קומט, איינער וואס איז דיר פוגע בעמקי נפשך, אז ער האט דיר אזוי פוגע געווען אז דו ביסט אזוי נפגע געווארן ביז די פינטל, דאס געדענקט מען אסאך מאל ביז די לעצטע טאג וואס מען איז אויפן וועלט, דאס איז זייער א טיפע כאב, ס'איז זייער זייער א טיפע כאב. די תוכחה זאגט אזוי, ס'דא אהין ס'דא אהער, אבער א מענטש זאל זיין ביי זיך אין שטוב, און און פשט איז מ'האט מ'האט מיר ארויסגעווארפן, דאס איז דאס איז דאס איז זייער זייער טיף, ס'איז זייער טיף, אבער אין די תוכחה שטייט אז די אייבערשטער דאס איז די אייבערשטער רעדט אויף אזא סארט שפראך. יעצט אבער ס'איז דא זייער זייער א גרויסע נחמה צו דעם, ס'איז דא זייער א גרויסע נחמה צו דעם, ווייל דא ווייל דא איז דא א געוואלדיגע דערהער. ווען דער אייבערשטער זאל צונעמען פון א מענטשן זיין געלט, איז די פשט איז מען רעדט נאך נישט אפן, דאס איז אזוי ווי אסאך מאל איז דא מענטשן וואס זיי רעדן און זיי האבן טענות איינער אויף די צווייטע, אבער זיי זענען נאך נישט אפן מיט זיך. א גוטע דוגמא צו דעם איז צוויי שותפים וואס זיי דינגען זיך ארום אין געלט זאכן, אבער זיי רעדן נאך נאר וועגן די געלט, ער וועט נעמען אזויפיל פראצענט, נעמען אזויפיל פראצענט, דאס הייסט נישט אפן, ער האט א, ער האט מלא טענות אויף אים, דאס איז די נקודה, איך וועל דיר געבן נאך טויזענט דאלער, זיי זענען פארווייטיגט איינער אויף די צווייטע, זיי זענען פארווייטיגט. ווען זיי הייבן אן רעדן דעם אמת, דאס הייסט יעדער איינער ברענגט ארויס זיינע געפילן וואס ער האט אויף די צווייטע פארוואס ער שפירט זיך אזוי פארווייטיגט, האלט מען שוין, האלט מען שוין אויף א גוטע פלאץ, אויב זיי מיינען עס אמת, אויב פשט איז זיי מיינען זיך נישט, זיי מיינען עס אמת, דעמאלטס האלט מען שוין אויף א גוטע פלאץ. ווען דער אייבערשטער רעדט מיט אונז, פשט איז, ס'איז דא אמאל דער אייבערשטער, חס ושלום, א ריזיגע אומגליק, א ריזיגע אומגליק, מען ווערט אזוי צושוידערט, און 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 מ'איז זיך מעורר בתשובה מיט אלעס, אבער ס'פעלט דעם דעם, ס'איז דא אמאל די געפילישע זאך, ווען דער אייבערשטער רעדט מיט אונז אן א אומגליק, ס'איז נישטא קיין אומגליק, ס'איז דא א פשוט'ער זאך, דער אייבערשטער זאגט קלארע דיבורים, זיי, רעד מיט מיר מער, כ'האב ליב צו זען ווי דו טאנצט א גאנץ יאר, מיט אלע שיכטן און קרייזן, ווי דו, ווי דו, ווי דו דאווענסט אזוי א גאנץ יאר, מיט אן, אן קיין שום זאכן זאלן דיר צוריקהאלטן, ווי דו ביסט אזוי דערהויבן א גאנץ יאר, אן, אן, אן חשבונות. איך וויל זיין מיט דיר נאנט, דער אייבערשטער וויל זיין נאנט מיט די מענטשן. ווען דער אייבערשטער זאגט אזוי, זיין ווייט פון מיר, וועל איך זיין ווייט פון דיר, דו ווילסט נישט איך זאל זיין ווייט פון דיר. דאס איז די שורש פון אלע אנדערע זאכן, די אלע עניינים פון נעזב למקרים וואס עס שטייט אז ס'פאסירט אזא אומגליק און פאסירט אזא אומגליק מיט די אלע זאכן, דאס זענען אלץ נאר די פירות, דאס זענען אלץ נאר די תוצאות פון די פינטל אליינס, די פינטל אליינס איז וואס מיר זענען נישט גענוג נאנט מיט די רבונו של עולם, דאס איז די פינטל, אז מיר זענען ווייט, דער אייבערשטער איז ווייט פון אונז. ס'זאגט זיך שווער, מען זאגט עס נאר בדרך, מ'קען נישט זאגן פשט, אבער א שטיקל א שטיקל דערהער, אין תשפ"א איז געווען א זייער א גרויסע אומגליק ל"ג בעומר, תשפ"ב איז אזוי ווי געווען די הסבר פון דעם, עס איז אזוי ווי א שכר פאר די התעוררות וואס מיר האבן געהאט. עס איז געווען אזוי שרעקעדיג דעם פאטש, אז מען קען זיך נישט צוזאמקלויבן דעם פאטש פון תשפ"א, עס איז געווען אזא אזא שטארקע פאטש, מען קען זיך נישט צוזאמקלויבן, אבער א חלק פון די נאנטקייט צו די רבונו של עולם איז, אז ווען מען קומט זיך צוזאם זאגט דער אייבערשטער, אבער אבער פארוואס אזא אזא פאטש? אין תשפ"ב איז נישט געווען דעם פאטש, דאס איז שוין די הסבר. ס'איז פשט אזוי, דער אייבערשטער האט אונז געוויזן וואס הייסט אז ס'פעלט אונז צו נאנטקייט צו אים. איך זאג, איך זאג נישט נאכאמאל, מיר זאגן נישט הסברים, מיר זאגן נאר די געפילן פון יעדע איד וואס איז געווען דארט. איך האב גערעדט מיט ווער ווייסט וויפיל סארטן אידן, יעדע מענטש האט געשפירט אזא התנכרות, אזא די פחיתות אז איך בין, איך בין דאך דער אייבערשטער'ס א קינד. ווי קענסטו צונעמען פון מיר מיין קרבת אלוקים? אדער שכינתא בגלותא, יעדער מענטש איז דארט דורכגעגאנגען, אזוי זאל אויסקוקן די ציון? אזוי זאל עס אויסקוקן? מען האט נישט געקענט קומען צו זיך פון וועלכע נקודה? וועלכע, מען קומט נישט צו זיך פון דער נקודה, דער דערהויבנקייט. מען דארף זיך אכטונג געבן, ווייל אמאל אז מען הערט, מען הערט זיך אן פון מענטשן ארום און ארום, מען זאגט, מען האט צוגענומען פון מענטשן זייער יום טוב, דאס איז געווען דער צער? דאס איז די פראבלעם? דאס איז ארום און ארום. דער מקום, דער מציאות, אז מען זאל קענען קוקן ווי כלל ישראל האט נישט קיין מחיצות, ווי כלל ישראל האט נישט קיין מחיצות, א איד זאל קענען שטיין דארט און ס'זאל אים רינען טרערן פון די אויגן נאר פון זען ווי טויזנטער אידן, ס'רינט טרערן פון די אויגן נאר צו קוקן, אלע, מען דאווענט, מען האט גארנישט אינזינען, דער יענער, און ווי און און די זעלבע מציאות אויף א שמחת תורה'דיגע אופן, די זעלבע מציאות, ווי מענטשן וועט טאנצן רבונו של עולם, נאר אזוי, אז דאס זאל ווערן צוגענומען פון אונז, האסטו צוגענומען דעם הארץ פון דעם איד, האסט צוגענומען דעם מהות ווער איך בין, איך בין נישט א קרייז, איך בין נישט א מענטש וואס איך טו כך וכך, איך בין א איד, איך בין א בן פון די רבונו של עולם. ווען זעסטו אויף א איד אז ער איז א זון פון די רבונו של עולם, דאס איז וואס ער איז, ווען ווען ער טוט זיך אויס זיינע לבושים. דעמאלס זעסטו ווער ער איז בעצם. ווען ער פירט זיך מיט לבושים, דעמאלס קענסטו נישט זען ווער ער איז, דעמאלס קענסטו זען וואס ער טוט. ער טוט אהין, ער טוט אהער, אבער ווען ער טוט זיך אויס פון די לבושים, און די פשט איז אזוי, יעצט איז ער טבעי. א איד באופן טבעי, ווילסט אים זען באופן טבעי? אזוי קוקט אויס א איד באופן טבעי, ווען ער טוט גארנישט. אז דו נעמסט אראפ דעם גוף פון דעם מענטשן, אזוי קוקט ער אויס. אדער איז רעדט ער צו רבונו של עולם מיט געגועים מיט א געוואלדיגע קרבת אלוקים, אדער דאנקט ער און ער שפרינגט צו די רבונו של עולם אז ער דאנקט אים אז ער האט אים געגעבן אזא אז ער איז א טאטע פאר אונז. דאס איז א איד אזוי ווי ער איז א איד. אויב דו נעמסט דאס צו פון א איד, האסטו צוגענומען זיין זיין הארץ, האסט צוגענומען זיין מציאות האסטו צוגענומען. און דער אייבערשטער זאגט אונז אז איך וועל זיך פירן מיט אייך אזוי, אויב איר פירט זיך מיט מיר אזוי. זייטס נישט קיין אידן, זייטס נישט קיין אידן וואס טוען זאכן, מאך מיר נישט קיין מבצעים, מאך נישט קיין, קיין פשט איז אז האסט געטון אזוי און אזוי, האסט געטון אזוי און אזוי, זיי א איד, זיי א איד, וועל איך זיין מיט אייך אויכט אויף אזא סארט אופן, און מען קען דאס האבן. א גאנץ יאר, דער אייבערשטער, דאס איז וואס דער אייבערשטער וויל, זאלסט עס האבן א גאנץ יאר. מען קען נישט צונעמען די אייבערשטער פון א מענטש, דאס קען מען נישט טון, מען קען צונעמען ארום און ארום זאל זיין שווער, אבער די אמת, מען דארף פשוט ארבעטן שווערער. מען קען נישט צונעמען באמת, א מענטש טראכט אזוי, אויב אזוי, גייט ער עס קיינמאל נישט יעצט האבן, ווער ווייסט וואס זיין קומענדיגע ל"ג בעומר איז פארנומען מיט בויען אהין, מיט בויען אהער, מיט. טעות גדול, טעות גדול. דו ווילסט האבן דער דערהויבנקייט? דאס דארף א איד. ארבעט יעצט אויף דער דערהויבנקייט, הייב אן יעצט ארבעטן. ארבעט יעצט אויף דעם. א איד קען אויסזאגן תהילים א גאנץ יאר, א איד קען פארן אין מירון א גאנץ יאר. א איד דארף זיך אויסלערנען ווי אזוי צו רעדן צו דער אייבערשטער כבן וואס איז מתחטא, אזוי ווי חוני המעגל זאגט, אזוי ווי חוני המעגל כבן המתחטא לפני אביו, ער רעדט מיט א היימישקייט א תינוק, אזוי ווי. וואו שטייט דער לשון? די משנה ברורה ברענגט דאס אין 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 הלכות תפילין, אויף מהר"ש מקינא, ער ברענגט דארט מהר"ש מקינא וועגן קבלה'דיגע זאכן, זאגט ער אז ער האט געקענט אלע קבלה, ער האט געקענט גאנץ קבלה, און ער האט גערעדט צו די רבונו של עולם אזוי ווי א תינוק רעדט צו זיין טאטע. אזוי ווי א קינד, מען דארף זיך אויסלערנען צו רעדן מיט די רבונו של עולם אויף א היימישע שפראך, אויס, דאס אינטערעסירט מיר, א מענטש באקומט אזא מין חיזוק פון דעם, אז מען זאל, אז מען זאל זיך מתבונן זיין וועט מען זען, אז א מענטש באקומט אזא חיזוק, ער דארף שוין גארנישט. א מענטש וואס האט געשפירט אז ער האט א אמת'ע אמת'ע קירבה, דארף שוין נישט פון ארום און ארום, ער דארף נישט האבן דעם, אפילו די ישועה, אז מ'וועט זיך מתבונן זיין צו דעם, א מענטש שפירט אז ער האט, וואס הייסט, איך ווייס, איך האב פראטעקציע, איך האב פראטעקציע ביי די רבונו של עולם, איך בין נאנט מיט אים, איך בין פון די אינעווייניגסטע מעגל, און מ'זעט אז אין די גאנצע וועלט, סתם זאגן ווי שטארק דאס איז אין די גאנצע וועלט זענען דא דער מושג די יחס וואס מען גיבט פאר א מענטשן איז ווערט טויזענטער טויזענטער דאלארן מער ווי אסאך אנדערע זאכן ווי אזוי זיי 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 די אלע נארישע אפילו נאר מ'וועט רעדן אויף א פשוטע סארט אופן. אז מען פארט פון איין מדינה צו אז מען פארט מעבר לים, מען פארט אויף א פליגער, איז איז יעצט איז געווארן לעצטנס אז די די חילוק צווישן פארן ביזנעס און פארן פשוט קען זיין צען מאל אזוי פיל בערך, יעצט ס'איז דא א מושג האסט באקומען נאך א סענטימעטער צו זיצן, האסט אהין האסט אהער, מענטשן אבער צאלן פאר די יחס, מענטשן צאלן פאר די יחס, דארפסט אפשר א גלאז טרינקען? איך קען דיך עפעס נאך העלפן? קום, דו קענסט גיין, דו קענסט גיין פון פארנט. עס איז דא צוויי חלקים צו דער יחס. איין חלק צו דער יחס איז א חיצוניות'דיגע זאך. חיצוניות'דיגע זאך איז ביחס צו אנדערע. פשט אזוי, ער דארף שטיין פון אונטן, איך גיי פון אויבן. דער זאך איז א איז א קליפה. דאס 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 איז נישט קיין דאס איז א ס'איז נישט קיין ריכטיגע זאך, ס'איז א פחיתות הנפש, יענע חלק. ס'איז דא א אנדערע חלק, די אנדערע חלק איז נישט ביחס צו יענעם, נישט ביחס צו יענעם. אז א מענטש דערמאנט זיך ווער ער איז, קיינער זעט נישט, קיינער אין די וועלט זעט נישט, בסדר? ס'איז קיינער נישט דא, ס'איז דא סך הכל איינער זאגט אפשר קען אפשר קען איך אייך ברענגען א גלאז טרינקען, שטעל זיך פאר צוויי אידן, ביידע זענען צוריסענע קאפעלוטשן, צוויי זיי האבן זיך געטראפן אין א ווינקל אין א שול, איך קען דיר ברענגען א גלאז טרינקען דארפסט אפשר א טיי? ווער, לאמיך זיך אביסל דערמאנען ווי אזוי א ערליכע איד דארף אויסקוקן. יא, אזוי קוקט עס אויס, נישט נישט אויף א, דארטן איז דאך אלץ שקר, זיי ווילן דאך סתם געלט מיט אלעס, אבער אויף א אמת'ע אופן, פשט איז מען פירט זיך מיט א מענטשן, קום לאמיר, קום לאמיר דיר העלפן, קום דערוויילע ווען דו ווארטסט, איך דיר אפשר אפשר פארברענגען מיט דיר, אפשר ווילסטו האבן דיין דיין פריוואטקייט, ווייסט דאך, ווייסט דאך, איך וועל דיר נישט שטערן, איך וועל דיר פארשטעלן אזא אזא פארהאנג זאלסט קענען לערנען, זאלסט קענען האבן, זיין מיט זיך, איך זאל צוריקקומען אין א פערטל שעה ארום אפשר. די פארצייטישע וועג פון גיבן יחס פאר א מענטשן בדרך כבוד, דער זאך איז ווערט פאר א מענטשן אלעס כל הון דעלמא, נישט ווייל ס'איז כבוד, ס'איז נישט כבוד, מ'דארף קענען מפריד זיין, ס'איז נישט כבוד, ס'איז די שורש פון כבוד, ס'איז די אמת פון כבוד, דו דערמאנסט פאר א מענטשן ווער ער איז, דו לאזט אים זיין זיך, דו לאזט, דו דערמאנסט אים, אזוי אזוי בויט מען א מענטש, מען בויט אים, מען זאגט אזוי, אפשר, אפשר, אוי, האסט פארפאסט די מנין מנחה, אפשר קען איך זיך אנטראגן פאר דיר, איך וועל דיר ברענגען א אנדערע שול וואו דארט האט מען נאכנישט אנגעהויבן, איך קען דיר ברענגען א סידור. די נארמאלע זאכן וואס העלפן א מענטש, יענער טראכט אפשר זאל איך טאקע דאווענען מיט א מנין טאקע, אפשר זאל איך טאקע בלייבן פאר, אויב יענער וויל מיר ברענגען א סידור, אפשר זאל איך טאקע זאגן קרבנות אזוי ווי א איד. ווען מען גיט פאר א מענטשן יחס מכבד און מ'איז מכבד א מענטשן, דערמאנט ער זיך ווער ער איז, העכער העכער העכער, ביז ער דערמאנט זיך ווער ער איז און און ס'גיט אים אזא מין הרגשה, ער זאגט איך דארף נישט גארנישט, איך דארף נישט געלט, איך דארף נישט, איך דארף נישט גארנישט, איך שפיר זיך אזוי דערהויבן, פארוואס? ווייל ער דערמאנט זיך ווער ער איז, ער דערמאנט זיך זיין מציאות ווער ער איז, א א איד איז אזא, אין אין די טעג פון ספירה פון לא נהגו כבוד זה לזה. ווען מיר זאלן מכבד זיין מענטשן מיט אזא מין כבוד, וואלטן מיר דערמאנט איינער די צווייטע ווער מען איז, מיר זענען א בן מלך, וואלט דאך אלע אלע וואלטן געשטיגן, מענטשן וואלטן געדאווענט, מענטשן וואלטן געלערנט, מען דארף עס טון אזוי שטארק, ווען מען וויל חס ושלום זען וואס איז די פארקערטע האט מען געזען אויף די שטערקסטע אופן וואס איז די פארקערטע. ס'איז א צרה כשלעצמו. רבותי, ס'איז נישט וואסער, און ס'איז נישט קיין שירותים, און ס'איז נישט קיין צל, און ס'איז נישט קיין 16,000, די אלע זאכן זענען שטותים. כלל ישראל איז אדורכגעגאנגען די היימישע אידן וואס דער אייבערשטער רעדט מיט זיי, היימישע אידן וואס מ'רעדט מיט זיי, זיי האבן פארלוירן זייער גלאנץ, ביסט, וואס הייסט? האסט פארלוירן ווער דו ביסט, דער אייבערשטער האט זיך געפירט מיט אונז בקרי, ממש מיט אזא סארט אופן, ווען ווען א מענטש זאל דערהערן ווי ער איז א בן מלך און זיין חבר איז א בן מלך, קען מען מתקן זיין דעם זאך, נאר אזוי קען מען מתקן זיין, ס'איז א, מען דארף תשובה טון, מען דארף תשובה אויף א אויף א מורא'דיגע מורא'דיגע אופן, אבער איך זאג דיר, ווען א איד וואלט געשפירט זיין קרבת אלוקים אליין, ער וואלט געקענט געבן צו אנדערע שפירן אז יענער איז קרוב צו רבונו של עולם, א מענטש וואלט געקענט מייעץ זיין די צווייטע, ווילסט הערן א גוטע עצה פון מיר? דאווען זיך אויס צו די רבונו של עולם, ביסט דאך זיינער א קינד א בן יחיד, איינער אליינס וואלט געשפירט אזוי, איינער צו די צווייטע וואלט געשפירט אזוי, וואלט אונז דער אייבערשטער ארויסגענומען, וואלט אונז ארויסגענומען פון דעם גרויסן גלות, מיר זענען אין א גרויסע גלות, ס'איז דא די ווארט פון פון ערשטן בעלזער רב דא די גרויסע תורה דארטן ושמתי פתות, אבער נאר איין פרט פון דעם, ס'איז דא א דריי גלות'ן, גלות פון פון אידן צווישן די אומות, גלות אידן צווישן אידן, און א גלות דער מענטש וואס ער האט מיט זיך אליינס, די גרעסטע גלות איז דער מענטש מיט זיך אליינס, אבער ס'איז דא א גלות וואס הייסט אידן צווישן אידן, א גלות אידן צווישן אידן, דער גלות אידן צווישן אידן איז א. איז א גרויסע גלות, ס'איז זייער זייער א גרויסע גלות, אבער אויב די אויב די עוולה איז אידן צווישן אידן, איז קומט ארויס די עונש אויכט אזוי אידן צווישן אידן, ס'קומט ארויס אויף אזא אויף אזא אויף אזא מין פארנעם. די ווען מען גייט ארויס פון די גלות אידן צווישן אידן, גייט מען ארויס פון אזא מין גלות, נאר פון פנימיות, נאר פון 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 קענען דערהערן, גערעדט כמה פרטים האט מען גערעדט דא, אבער מאכן א א סך הכל, ווייל ס'איז מיט מיט ארום געפארן צו אפאר אופנים, מאכן א שטיקעלע סך הכל, די סך הכל איז אזוי, פאר שבועות לערנט מען תוכחה. פארוואס לערנט מען תוכחה? זאגט די מאור ושמש כדי א מענטש זאל קוקן אין די פסוקים, ער זאל מהרהר זיין בתשובה, און דאס וועט ברענגען תכלה שנה וקללותיה. קוק גוט אין די פסוקים, זיי זיך מתבונן, פאררעכט, דאס ברענגט תכלה שנה וקללותיה, דאס ברענגט א גוט יאר. אז מ'איז זיך מתבונן אין די פסוקים זעט מען אז ס'איז נישט נאר עונשים, נישט עונשים אהין אהער, נאר די פסוקים זאגן וואס איז די שורש די נשמה פון די זאך, און ס'שטייט דא אז די נשמה פון די אלע תוכחה פון די אלע זאכן איז דאס וואס דער אייבערשטער זאגט איר פירט זיך מיט מיר קאלט איך וועל זיך פירן מיט אייך אויך אזוי. והלכתם עמי בקרי, איך וועל גיין מיט אייך מיט אייך אויף אזא סארט אופן. און אויב ס'איז קאלט איז דעמאלטס קען פאסירן די אלע זאכן ארום און ארום, ווייל איר זענט פארווייטערט, איר האט נישט דער יחס. אויב מען זעט אז דער אייבערשטער האט מעניש געווען אויף אזא מין אופן אז א איד האט פארלוירן דעם גלאנץ, דעם חשיבות, דעם בן מלך, אז מען האט אים ארויסגעווארפן פון שטוב, מען האט אים ארויסגעווארפן פון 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 זיין שטוב, און ער קען נישט שפירן אז ער איז א א בן מלך, דארף מען זיך אסאך מער דערמאנען אז מען איז א בן מלך, און דאס האט סיי צו זיך און סיי צו אנדערע. ביי זיך זיך שפירן היימיש מיט די רבונו של עולם, אליין מיט אתערותא דלתתא באארבעטן די חלק ה א שמחת תורה ויום כיפור א גאנץ יאר, אז מ'דארף עס באארבעטן, מ'דארף עס נאכאמאל אויפפרישן, עס האט געפעלט פון דעם ס'זאל זיין א שמחת תורה מיט א יום כיפור, דארף מען עס נאכאמאל אויסארבעטן א גאנץ יאר מ'זאל קענען זוכה זיין לזה, און סיי אז א מענטש שפירט אז ער איז א בן מלך, זאל מען די יחס צו אנדערע זאל זיין אז א בן מלך, די נהגו כבוד זה לזה, דער יחס. אזוי בויט מען א איד, ביי חינוך איז דאך אלעמאל אזוי, דו בויסט אים וועט ער דאך בליען און וואקסן, ווייז אים זיינע כוחות, זיי זיך מתייחס צו אים אזוי וועט ער זיך, וועט ער שפירן אזוי וועט ער זיך אנהייבן פירן אזוי. די צוויי זאכן צוזאמען איז סיי אהבת חינם בויען און סיי בויען בטחון און תפילה און מיט ביטול מיט תשובה, דאס דאס ברענגט א ישועה, די זאכן ברענגען אמת'ע אמת'ע ישועות, דער אייבערשטער זאל העלפן זאלן אינגיכן געהאלפן ווערן, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן יהא שמיה רבא.